Paratowch wrth fynd i le tawel mwyn gorchfygu'r straen. Cerddwch eich bawd ar draws gledr eich llaw yn araf. Mae hyn yn gweithio'r llengig y diaphragm. Gwnewch hyn 2 gwaith gan sylwi ar yr anadl yn arafu. Gwasgwch yn araf gylchoedd fychain yng nghanol y llaw. Cymrwch 2 anadl ddifn wrth wneud hyn. Yn y tamaid meddal rhwng y bawd a'r bys, gwasgwch a gwnewch gylchoedd yma. Cerddwch eich bawd yn gadarn ar hyd yr asgwrn. Yr asgwrn cefn sy'n cael ei weithio yma. Gwnewch yn siŵr fod eich sgwyddau i lawr a nad oes na densiwn yn y corff. Yn olaf, dewch o hyd i ganol y bawd. Cylchwch y bawd arall ar y pwynt yma. Yn araf fel eich anadl. A gyda'r meddylfryd o wagio'r meddwl a thawelu